wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem jullit, waaye mboolem ñu ñuy seetaan, di leen wax ne fas nañ yéen a ànd ak yéen ci programme bi ñu tuddee Ngëneelu Lislaam, di programme bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci GT TV. Ajuma bu nekk dinañ ko faral di ko am ak yéen ci 3 waxtu ba 4 waxtu. Ki leen di defal waxtaan wi mooy seen mbokk imam Cheikh Ibrahima Diop. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ baake baake, ate miŋ be Gambian Talents TV jiibee kaŋ, komi n dalita ka a ke ɲaamiŋ waati waati. Bii duŋ, m be ali naata fo Gunjur. Niŋ i ko Gunjur, n si a loŋ ko cosaan saatee le mu, taariki saatee le mu. Bii n naata puru ka naa keɲe-keɲeŋ jaamaŋo to. A mu dulaa miŋ ye a loŋ ko n ka a ko, ŋa a je le waati waati, duwaa jaabi dulaa le mu, aniŋ jaamaŋ miŋ ye a loŋ ko kunuŋ le mu, lonni tii baa jamaa i tambita, wo le ye a tinna bii n naata jaŋ puru ka jaamaŋo la taarikoo naati le. Bii fanaŋ, m be a naati le jaamaŋo la kutuboo aniŋ a la saloo, m be a bee naati le Gambian Talents TV. Bari janniŋ m be futa la saloo to aniŋ kutuboo ɲiŋ to, ŋa Imam Bah soto jaŋ, a niŋ a be kacaa la, kunuŋ jaamaŋo ɲiŋ, a naata ɲaamiŋ, aniŋ taarikoo, aniŋ lonni tii jamaalu miŋ ye a loŋ ko i tambita jaŋ, janniŋ m be juma saloo naati la. Wo to n te feŋ ke la, ŋa Imam kontoŋ, janniŋ m be duŋ na kacaa kono. Assalamu alaikum, yaa Imam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋeejo. Yaa Imam, i si i too niŋ kontoŋo fo moolu ye. Nte too mu Dembo Daabo le ti, bari jamaa baa ye n loŋ Dembo Tuuti Ba Daabo. Nte mu Gunjurunkoo le ti. Bii to, alhamdulillah, nte le mu Gunjuru la alkaaloo ti. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ jaamaŋo faŋ miŋ ali naata jee to, nte le mu jee fanaŋ la almaamoo ti. Haa de. Yaa Imam, komi i ye a fo ɲaamiŋ, i mu alkaaloo ti, i mu jaamaŋo la. Janniŋ m bi naa imaamuyaa, ŋa foloo alkaaliyaa ti. Alkaaliyaa ɲiŋ, a naata ɲaadii le? Alkaaliyaa wo juloo jamfata le, because niŋ i ko alkaaliyaa jamaa baa, i ye a tara daa wo daa niŋ cosaani siŋo mu, i ka a tara ko wolu le mu saatee loolaalu ti. Yoo, ntolu fanaŋ la karoo la alkaaliyaa be wo le ɲaama. A be cosaani siŋo le to, kabiriŋ Gunjuru loota, alkaaloolu i ka bo ntolu la suwolu le kono, Daabo Kundaa. Yoo, so fo ka naa tuku nte la, ŋa a miira Gunjuru la loo niŋ saayiŋ teema, alkaali fula doroŋ ne sotota Daabo Kundaa ye bantala, bari wo toomaa bee bota Daabo Kundaa le. Yoo, wo alkaaliyaa fanaŋ, minnu bee tambita, ŋa a miira ntelu dammaa le mu dindiŋo ti wolu kono. So far I am the youngest alkaalo, minnu bee tambita. Wo duŋ mu Ala la kiitiyo le ti. Bari n fanaŋ be cosaani siŋo le to, Daabo Kundaa. I ko a tambita moo, so i si a fo n ɲe muŋ, i la, niŋ n maŋ ɲina, a datita daamiŋ fo a futata ite ye i too niŋ kontoŋ? Well, ka wolu bee hani ka a kontoo fo, doobaata a ti sooneyaa le m bulu, bari ŋa a loŋ ko Gunjuru la loo niŋ bii teema wo meeta baake le. Alkaali jamaa, jamaa, jamaa le tambita, bari wolu muumee bee, i ka bo Daabo Kundaa le fo alkaali fula. Wo le bota Daabo Kundaa ye suwo ye manee. Haa, bari n te i bee too fo la noo ye fo ka naa tuku nte la, walla ka a koyindi le, walla alkaali jelu le tambita, nte le mu jelinjaŋ ti. Wo, niŋ n ko m be wo fo la, m be soro la baake le puru ka wo fo. N si naa kuma doo fo, maybe wo maŋ tara sabatiriŋ. Haa. Niŋ i ko Gunjur, i ko cosaani saatewo le mu, moo jamaa ye a loŋ wo la. Nuŋ to, n ka a ko Gunjur la cosaanoo, a be ɲaadii le? Gunjuru mu saatee meeriŋ ne ti, and cosaani saatee le fanaŋ mu. Yoo, bari Gunjuru mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ kuu mu diinoo la ka a sembentuŋyandi, ntolu la ɲiŋ tundoo la jaŋ, wo sababoo keta Gunjuru ti, baawo itolu le ye keloo ke puru ka diinoo londi. Miŋ duŋ ye keloo ke puru ka diinoo londi, niŋ wo diinoo naata loo, woto ite mu sababu baa le ti puru diinoo la karoo la ɲiŋ bankoo faŋo kaŋ. So ŋa a kalamuta ko Gunjuru mu cosaani saatee le ti, anduŋ a loota puru ka a je ko diinoo ye loo miŋ keta Isilaamoo diinoo ti, anduŋ a maŋ daŋ ka ka a fo daa la, bari i ye keloo kele puru ka a je ko diinoo ye loo. Wo kummaayaata baake, wo le ye a tinna, niŋ i ko Gunjur, jamaa, i buka Gunjur fo, i maŋ Busumbala fo jee, i ye a fo ko, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le siita Gunjur, wo Gunjur wo le Busumbala wo ɲoŋ wuluu, aniŋ Faja, Birikamo ka naa fo, wo naata ɲaadii? Anyway, Gunjuru, a ye Birikama tara jee le, hani ka a tara nuŋ wo tumoo too doo le be a la miŋ niŋ Birikama maŋ kiliŋ. Bari a ye a tara wo tumoo sooninkeeyaa le be keriŋ. Yoo, so wolu le fanaŋ ye mararoo ke jaŋ maafaŋo la. Yoo, niŋ sababu bi jee puru wo sooninkeeyaa ye faa, Gunjur le mu sababoo ti puru ka a je ko ka wo sooninkeeyaa kele, a ye turoo ye faa. I ye a je le. So bari, a maŋ ke ko Gunjur le ye Birikama sindi, wo ate le ye Busumbala sindi. Kuu nene tambita a niŋ ɲinnu muumee bee teema le. Yoo, bari bituŋ ŋa wolu tara jaŋ ne, ŋa wolu tara jaŋ ne. Bari ntolu bi naa la waatoo miŋ na, wo ye a tara wolu sooninkeeyaa le be keriŋ. Fo alhamdulillah, Gunjuru ka bo Kaba la, Kaba Ture, ka naa fo Kombo Silla la, aniŋ a la kelelaa jatoolu minnu keta Lansona ɲolu ti, Mama Dabo ɲolu, Sita Kala Jamme ɲolu, wolu le kafuta ka taa Manjanfiŋ wolu waatoolu la, wolu le kafuta ka a je ko ka keloo ke puru diinoo ye loo ɲiŋ tundoo muumee la bee la. Ala naata i maakoyi, i ye miŋ kele, i ye wo soto le. Haa, haa de. Ok, niŋ i ko cosaanoo, sanawuyaa daa bi jee le. Aniŋ Sukuta, niŋ i ko Sukuta, i ko Gunjur niŋ Sukuta mu sanawoo le. Wo sanawuyaa, a naata ɲaadii? Sanawuyaa naata ɲaamiŋ, doo be a to nte feŋ fo la noo jee miŋ koyita baake dindiŋyaa konto. Bari ŋa a loŋ ko dankutoo ɲiŋ naata ɲoo faasaa le kamma, Gunjuru nene loota puru ka a je ko Sabiji ka a faasaa, puru jawoolu kana salati noo i la, hani ka a tara nuŋ ko salati doo tambita nuŋ. Bari puru jawoolu kana salati noo i la kotenke. Doo be a to n te taa la noo in details ka a bee fo ka a fatanfansaŋ. Bari sanawuyaa naata, dankutoo naata niŋ i teema wo siloolu la. Dankutu le miŋ ye a loŋ ko a foorita baake. Aniŋ hani saayiŋ a be fooriliŋ fanaŋ, anduŋ n lafita a je la ko wo nene kana bo a noo to, a ye tara fooriliŋ ko n na keebaa foloolu ye a muta ɲaamiŋ, ntolu fanaŋ n si a muta wo ɲaama, n kana feŋ jiijindi. Because dankutoo mu feŋ ne ti, miŋ mu laahidoo le ti, laahidimaa le miŋ ye a loŋ ko a ka tara ali teema. Ali maŋ ɲaŋ na ɲoo kumbondi la, anduŋ niŋ ali ye kuu je doo niŋ doo ye kuu je doolu teema, a koleyaata ɲiŋ doo se wuli a ye taa a ye teemoo fo. Wolu fanaŋ niŋ i ye kuu je atolu fanaŋ teema, i ye naa i ye wuli ali ye ali teemoo fo puru seyitaanoo kana tara noo ali dammaalu teema. So, aniŋ ka kuu tu ɲoo ye fanaŋ, baawo wo le fanaŋ mu dankutoo ti, ka daŋ kuu to. N ka kuu tu ɲoo ye le, n ka ɲoo horoma le, n ka ɲoo buuɲaa, n ka kuu bondi ɲoo bulu, n ka kuu duŋ noo ɲoo bulu. Wo le mu dankutoo ti n niŋ i teema. Yaa Imam, komi i ye a fo i la kumoo kono, alkaaliyaa aniŋ imaamuyaa, aniŋ ali ye a ke, i mu fondinke, n ka a ko i maŋ a futa wo place. So, wo dunoo, a naata ɲaadii, aniŋ i ka wo mara, ŋa a loŋ ko alkaaliyaa buloo ka muta, aniŋ niŋ i naata imam ratib fanaŋ, i ka wo fuloo noo samba ɲoo ɲaadii le? Bari, baawo Ala ye ɲiŋ yitandi n na, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ala buka dunu laa moo kaŋ i te miŋ noo la. Yoo, ɲinnu duŋ bee mu Ala la kiitiyolu le ti. Ɲinnu bee naata nte kaŋ ne, a ye a tara n maŋ bataa i kunna. Because biriŋ ɲiŋ jaameŋo loota, n na president miŋ bota nuŋ jaŋ, miŋ keta Yahaya Jammeh ti, wo le ye ɲiŋ jaameŋo loo. Biriŋ a ye jaameŋo loo, fo a ye a je ko jaameŋo ɲiŋ ɲanta kutubu la le, wo keta 2016 ne ti. So, 2016, luŋ miŋ na a be jaŋ yele la, a ko a ɲanta July 22nd ne fee, wo benta arijumoo le fee, wo tumoo nte faamaa, wo le be alkaaliyaa la. So, a naata moolu kii naŋ wo kaŋ aramisoo ko i si a fo a ye ko sooma jumoo a be jaŋ yele la. Wo ye nte kumandi ko n si taa, n si a fo Jaane Koto, n si a fo Council of Elders, aniŋ saatee alifaalu, ka a yitandi i la ko president ko sooma a be jaŋ yele la. Ŋa wo le ke, a naata moolu minnu kii naŋ keebaa ɲiŋ kaŋ, wo le mu General Sol Badji ti, aniŋ Imam Mohamed Lamin Touré, then Supreme Islamic Council la president. Yoo, so biriŋ a ye a fo keebaa ye, keebaa fanaŋ ye yaamaroo dii nte la puru a lafita a ye kankulaa ɲaamiŋ, a ye kankulaa wo ɲaama, ŋa a kankulaa wo le ɲaama fanaŋ, Ala ye a ke wo luŋ jammoo siyaata baake. Bari miŋ ye a kutubu nuŋ, wo le mu then Supreme Islamic Council la president, Mohamed Lamin Touré, wo le ye a kutubu. So saayiŋ a fele Jaameŋo kutubuta a banta. Biriŋ Jaameŋo kutubuta a banta, silaŋ saloo ɲanta ke la jee le. Wo silaa maŋ tara sorondiŋ Jaameŋo la miŋ ɲanta ka sali. Yoo, biriŋ jumoo ka naa sii, Imam Lamin Touré a naata a fo n na keebaa ye ko, silaa se moo jiibee miŋ ye a loŋ ko a be ke la jee alimaamoo ti, puru ka moolu salindi. Wo ko a ye hani ko, ntolu taa mu alikaaliyaa le ti, bari alimaamiyaa wo mu Touré Kundaa le ti. Saayiŋ ali taa le mu ɲiŋ ti. Bari a taata fo jumoo bi naa sii la moo maŋ funti, i murunta keebaa kaŋ kotenke. Yoo, tumoo ate aniŋ then seefoo Ajie Janneh, aniŋ wo tumoo na kansuloo i ka a fo a ye ko Karamoo Joraŋ Bojang. Then i naata kambeŋ, i niŋ wo Imam Ratib, wo tumoo Ba Kawsu Touré. So i naata a prefer puru nte ŋa naa jaŋ ŋa ke alimaamoo ti. Yoo, biriŋ i ye a kutubu jumoo miŋ na, the following jumoo le ye nte ke alimaamoo ti jaŋ, fo ka naa tuku bii la. So alikaaliyaa wo ye n tara alimaamiyaa la le. Haa. 2016 fo saayiŋ, ite le mu imam. Nte le mu imam ti jaŋ, haa, haa de. Janniŋ Jaameŋo ɲiŋ, muŋ ne foloota nuŋ jaŋ? Jaameŋo, janniŋ Jaameŋo misiroo le bi jaŋ. Bari jaŋ ka kumandi Jaameŋ tooyaa la le, well before ɲiŋ Jaameŋo ka loo, because i ka a fo a ye le keɲe keɲe Jaameŋo to. So Jaameŋ too wo bi jee le, wo funtita ɲaamiŋ, doo baata a si ke noo kulloo ti, Jaameŋ doo bi jaŋ moo doolu buka miŋ je, doolu si a je, doolu te a je la. Kaatu kuu wo kuu niŋ i ye a je, niŋ i ye too wo too je, a maŋ ke kenseŋ ti. I ka a fo le ko keɲe keɲe Jaameŋo to, a ye a tara Jaameŋo nene maŋ tara nuŋ jaŋ, moo bee ka miŋ je ko ɲiŋ. Misiroo le be nuŋ jaŋ, moolu ka sali daamiŋ. Wo misiroo ɲiŋ a too? Wo misiroo ɲiŋ, misiroo le mu doroŋ, a ka munta jaŋ ne faŋo ɲiŋ area ɲiŋ too mu keɲe keɲe Jaameŋo ti. So wo kono moolu ka tara sabati jaŋ, moolu ka naa duwaa ɲinoo la jaŋ. Gunjur fanaŋ ka moolu bula jaŋ minnu ye a loŋ ko keebaalu, i ka naa i ka sii jaŋ. I ye a je, moolu ka naa ka tara jaŋ as jaatiyo. Yoo, ŋa remember, tondi, Modou Moussa Ndiaye fanaŋ ye buŋo doolu loo jaŋ. Wo niŋ wo misiroo, moolu ka tara, niŋ moolu naata i ka sali wo misiroo le to. Bari a maŋ ke ko Jaameŋo bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko moolu ka jumoo sali jee, ɲiŋ ne mu foloo ti. Moolu bee ɲaa ka miŋ je. Haa, bari jaŋ, wolu bee ye a tara le jantoo la, i ka a fo Kenkeŋ Jaameŋo. So daliiloo miŋ ye a tinna i ka a ye Kenkeŋ Jaameŋo, niŋ Jaameŋ doo bi jaŋ, a si ke noo doolu le ka a je, bari doolu buka a je. Haa, bari duwaa dulaa le mu, daamiŋ ye a loŋ ko a duwaa ka jaabi baake. Ite ye a miira, nuŋ to misiroo, jamaa buka taa jee duwaa ɲinoo. Muŋ na, kabiriŋ tumoo miŋ a mu misiroo ti, moolu ka naa jaŋ duwaa ɲinoo, muŋ ne ye a saabu? I ye a je ko jaŋ mu duwaa ɲini dinkiraa le ti. Yoo, wo la londoo, doo baato doolu ye a loŋ, doolu maŋ a loŋ. Kaatu moo jamaa jamaa le ka naa niŋ jaŋ na. Minnu ye a loŋ ko i ka naa i ka i la haajoo duwaa jaŋ, walla i ka i la Alabatoo ke jaŋ, niŋ i ye i la Alabatoo, i ka miŋ ɲini, niŋ i ye wo je seyi. Doolu ka naa kulloo kono, doolu ka naa bankee to, i ɲaa ye i je. Haa, kaatu moo kendoo doo nene diyaamuta ɲaa ko i ka moolu je ɲaamiŋ bankee to, i ka jaahira, i ka naa jaŋ. Ka naa ka duwaa ɲinoo ke jaŋ, walla ka naa ka Ala batu jaŋ ka taa. Minnu fanaŋ ka naa kulloo to, wolu le siyaata. So, wo ka a yitandi ne ko Ala ye feŋ dii doolu le la, a maŋ miŋ dii doolu la. Doolu ka feŋ je noo, doolu buka miŋ je noo. So, hadamadiŋyaa le be wo ɲaama. Komi i ka, wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Lonnaa wo lonnaa, lonnaa le be i kaŋ santo. Anduŋ kulloo, londoo ye fula le. Kulloo londoo bi jee le, bankee londoo bi jee. So, moolu ye ɲoo daŋ wolu to le. Haa, niŋ ite maŋ miŋ loŋ doroŋ, i maŋ a loŋ, i loo wo to. Bari kana a fo ko a te keeriŋ walla a te ke la noo. Ala le ye wo loŋ. Haa. Yoo, jaŋ mu jaameŋo le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka, dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka naa jee. Waliyu jamaa jamaa le ka naa niŋ jaŋ na. Taariikoolu ka minnu fo n ye. Seeku Umar Fuuti mu kiliŋ ne ti wolu kono. Yoo, ate too naata bo jaŋ baake. Yaa, wo le ye a tinna a la kuwo janjanta baake. Moo jamaa ka a je ko fo ate le ye jaŋ suutee, ate le ye jaŋ funtindi, walla ate le ye jaŋ suutee, bari hani janniŋ ate ka naa, doolu ka naa le. Bari ate le ye jaŋ na kuwo yiriwandi ka a funtindi, puru moo jamaa ye a kalamuta. Bari janniŋ ate, moo jamaa le ka naa, anduŋ ate koolaa fanaŋ, a be wo ɲaama le. Haa. Ite la miiroo to naata ɲinoo maŋ ke, wolii niŋ wolii jumaa miŋ ye a loŋ ko wo le tambita jaŋ? Wolii jamaa le tambita niŋ jaŋ, nte te wolu bee fo la noo. Seeku Umar Fuuti mu kiliŋ ne ti wolu kono. Kanjalo Mooroo mu kiliŋ ne ti wolu kono. I siyaata le. Haa, because doo faŋo nene ka a fo n ye hani wo tumoo, Mama Tamba, a faamaa ka naa kii jaŋ ne. Bee ŋa a loŋ ko Mama Tamba mu keebaa baa le ti. A la fondinkeyaa waatoo ka naa kii naŋ jaŋ ne aniŋ suwoo. A ka naa ɲiŋ jaŋ. Wo tumoo jaŋ mu sutoo le ti. Bee buka naa jaŋ de, minnu ka haaɲi, wolu le ka futa noo jaŋ. Janniŋ Jaameŋ, moo jamaa buka naa, i buka haaɲi. Haa. Bari minnu ye a loŋ, jaŋ kalaŋo loŋ, wolu ka naa le, i ye naa i funti, i lafita miŋ ke la jaŋ, i ye taa. Anduŋ keebaa doo bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ka a fo a ye Corona Boy Jallow. A fele, a la saatee fele Kunkujaŋ kooma jee, i ka a fo jee Taybatu. Wo keebaa fanaŋ ye jaŋ suutee juuna. Anduŋ moolu ka naa, yaa niŋ minnu ka naa jaŋ fanaŋ, wolu fanaŋ ye jaŋ suutee le, ko ate ye jaŋ suutee ɲaamiŋ. Wo tumoo wo ka naa jaŋ ne, i la moolu la fooriɲaato ɲe, doo bi jee a ka naa jaŋ ne, a jaatiyoolu faŋo buka a loŋ ko a ka naa jaŋ. Because wolu ka a miira temboo miŋ, wo ka naa jaŋ temboo miŋ na, moo te haaɲi la i ye naa futa jaŋ wo temboo la. Bari wolu bee ye a suutee le miŋ ne be keeriŋ jaŋ. I ye a je le. Anduŋ i ye jaŋ kulloo loŋ ne, anduŋ itolu fanaŋ moo siifaa doolu le ti miŋ ye a loŋ ko doo be a to, komiŋ moolu ka miŋ fo doroŋ, moolu maŋ kaaɲaŋ. I ye a je le. Yoo, hani saayiŋ, wo a diŋo doolu bi jee, wolu buka bo ɲiŋ Jaameŋo to. Haa, wolu bi jaŋ ne doroŋ, because i ye feŋ ne suutee jaŋ doo be a to moolu maŋ miŋ suutee jaŋ. Yoo, i ye a je luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ ne, moolu bi jaŋ. I ka i faŋo sasi jumankuŋ 7. Bari jamaa baa niŋ i ye a wuli haajoo miŋ kamma, Ala la deemaaroo to, i si naa i ye a fo n ɲe ko n na haajoo jaarata. Haa. So, ntolu ŋa a tara le a be wo ɲaama. So, Ala le ye a kulloo loŋ. Haa, Ala le ye a kulloo loŋ. Bari, miŋ kummaayaata doroŋ, m buka feŋ doo daani jaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Haa. M buka feŋ doo fanaŋ batu jaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Haa, fo Ala ye n deemaa, n ka a fo a ye Kenkeŋ Jaameŋo, Kenkeŋ Jaameŋo, hundreds of years. M be a fo la a ye Kenkeŋ Jaameŋo, fo Ala ye n maakoyi, Yaya Jammeh ye ɲiŋ Jaameŋ baa loo jaŋ, so Jaameŋ too fele a keta tooɲaa ti, m bee ɲaa ka miŋ je n ka sali jee. Haa. Haa. Naamu, Jaameŋo fanaŋ, a danta koloŋ doolu fanaŋ bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko jamaa ka taa jee duwaa ɲini. Wo koloŋo ɲiŋ, i ye a miira, muŋ ne wo koloŋo ɲiŋ saabu de, aniŋ jumaa ye wo koloŋo ɲiŋ naati? Ntolu ka koloŋo miŋ kibaaroo moyi, moo bee buka wo je noo. Wo mu koloŋ ne ti miŋ be jiyo kono. Anduŋ ɲiŋ jiyo mu koo le ti. Bari ate koloŋo mu jii see le ti, bari a be ɲiŋ jiyo kono le. Bari moo bee buka wo je de. Moo kiliŋ kiliŋolu le ka wo je, Ala ye minnu harijiyaa a la. A be baa le kono. Yoo, niŋ i ko koloŋ doo bi jaŋ, miŋ niŋ wo maŋ kiliŋyaa, anduŋ wo fanaŋ ka haaji jaaroo le ke, hani de m maŋ wo loŋ jaŋ de. Kaatu ɲiŋ koloŋolu minnu bi jaŋ, Yaya Jammeh le ye wolu siŋ. Moolu ka taa ɲiŋ koloŋolu minnu to, Yaya Jammeh le ye i sindi, because waatoo meŋ na a be dookuwo la jaŋ, a ye koloŋ jamaa le sindi, wo taata fo karoo 7 ɲoŋ. A ye miŋ siŋ, kiliŋ doo fele jaŋ, doo hayi naŋ jana, doolu be temmaa faŋo la. I ye a fahaamu le? Doo fanaŋ hayi naŋ tonkoŋo to jana, Yaya Jammeh le ye wolu siŋ. Niŋ baraka bi jee de, anyway, doo be a to moolu la miiroo loŋ. Bari wo ye wo saŋ ɲiŋ ne kamma, a la dookuwo miŋ be keeriŋ nuŋ jaŋ. Yoo, so, bari moolu ye kuu doolu muta jee le, ka a je ko fo i ye seeku wo koloŋolu to, niŋ i maŋ i kuu jee, doo be a to i naata i lafita miŋ na i te a soto la, no. Janniŋ wo koloŋolu ka siŋ, jaŋ be wo ɲaama le. Wolu koloŋolu fanaŋ sindiŋo fanaŋ jaŋ be wo ɲaama le. Yoo, bari moolu ka a fo, n ka a moyi keebaalu la, nte nene ɲaa a je, bari n ka a moyi keebaalu la le ko a koloŋo be jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ jiyo kono, bari jii see le mu, miŋ ye a loŋ ko a be koo jiyo kono. Bari kiliŋ kiliŋ ne ka harijiyaa a la ka a je, bee buka a je. A baa kono ɲaa wo ɲaa, jiyo ɲiŋ diyaata, aniŋ koo ɲiŋ. Aniŋ koo ɲiŋ maŋ buluŋ, haa. So, harijee maalu le ka wo je, i ka a fo n ɲe ɲaamiŋ. Kaatu nte maŋ a loŋ, maŋ a seedeyaa, kaatu n nene maŋ a je. Haa, haa. Wo kummaayaata baake baake. Hani bii niŋ i naata Jaameŋo ɲiŋ fanaŋ aniŋ kenoo, ŋa a je le ko loŋ ɲiŋ tiyo fanaŋ jamaa i ka naa fo, a taata nuŋ fo jamaa i ka naa jaŋ, doo bi jee komi ŋa a moyi nuŋ ɲaamiŋ, doo bi jee i buka fii ka naa jaŋ, i ko i ye a bula nuŋ puru moo jamaa kana naa nuŋ duwaa, a kuwo ɲiŋ keta nuŋ ɲaadii le? Komiŋ ko, ka Jaameŋo la kuwo maabo. Haa, i ye a loŋ, a nene ka fo le nuŋ ko, moolu ka naa jaŋ jalambatu dulaa lem. Bari doo be a to ka wo mu filindiroo le ti. Puru niŋ i ye jaŋ na keɲaa fo fooriɲaa la, moolu kana taa a daŋ na tambi. moolu kana a danna tambi, kuulu ke jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na, because hani saayiŋ moolu be kuwolu ke kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. I ye a je le. I si musoolu je, i ye feŋolu tu keelu bulu, i ka i wura, i ka i kuu. Wandi wo maŋ ɲiiɲaa, because i buka Ala daani, a si a tara i be a jusu bondi kaŋ. I ye a miira a be i danku la le. I be moo daani kaŋ, i be a kamfandi la. A te i so la de. Yoo, bari n ka tu la wo fo la kutuboo to jaŋ ne. N ka miŋ yitandi i la, moo kana bisaali fo i ye kuu ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Ko niŋ i ka Ala le daani, Ala ye i sii dulaa miŋ to, Ala dammaa daani. Anduŋ i ye i la kuwo tu Ala dammaa fanaŋ bulu, ate le be a jaara la. Bari kana i feŋo tu moo bulu fo a be kuu ke la i la miŋ ye a loŋ ko wo be Ala kamfandi la le. N ko wolu maŋ ke jansaratoo ti de. Moolu le ye wolu ke i faŋo ye, bari wo maŋ ke jansaratoo ti. Wo jansaratoo nte wo ti de. N ko anduŋ beroo miŋ bi jaŋ moolu ka taa jee, wo beroo m buka a batu de. Anduŋ niŋ miŋ ka a batu fanaŋ, i si a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a batu la, beroo loŋ. Ŋa ɲiŋ kalamuta keebaa ɲiŋ biriŋ a naata nuŋ jaŋ Cheikh Omar Fouti, niŋ a ye a la saloolu ke, a si taa sii wo beroo kaŋ, a si Ala batu. Ka tara Ala batoo dammaa la jee, a buka tara beroo batoo kaŋ de. I ye a je le. So bituŋ moolu ke misaali ŋa la, niŋ i salita i ye taa sii beroo kaŋ, i ye Ala batu. I ye a je le, niŋ i pareeta i ye taa. So, bari moolu la fahamuroolu maŋ kiliyaa. So, moo doolu ka danna tambi, ka a je ko doo be a to faŋ, hani i maŋ futa wo beroo to, i la duwaa maŋ jaabi, duŋ kuwo te wo ɲaama. I si taa noo beroo to, i ye sali, alikanfara sali Ala ye, i ye buloo laa Ala ye, i ye daa, i ye a daani. Doo be a to, kuu doo le bi jee, ntolu maŋ miŋ loŋ. Because Makaama Ibrahim, beroo miŋ bi jee, Hajaratul Aswad, beroo lom. Bari n ka a je le kiilaa ye a sumbu. Moo kendoolu ye a sumbu, n fanaŋ ka a sumbu, niŋ i taata jee, niŋ i futata i ye a sumbu. Bari Umar nene ka a ye ko niŋ n maŋ kiilaa je a ka i sumbu, n te i sumbu la, kaatu i mu bere jaaroolu ti. Bari daliiloo miŋ ye a tinna Ala ye a ke jee, wo mu kulloolu ti miŋ be Ala bulu. Doo be a to doolu si yinki a la, bari doolu te yinki noo la a la. I ye a je le. N maŋ a fo ko ɲiŋ beroo be ko wo ɲaama, bari n si a je ko beroo le fanaŋ mu ɲiŋ ti. Moolu ka taa ke, moo kendoolu ka taa, i ka siyaa, i ka sii jee, i si kacaa, i niŋ Ala, i si Ala batu jee, i ye Ala duwaa ɲini jee, i ye i la Ala batoolu ke jee, i ye taa. Bari wo maŋ a miin ko beroo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate faŋo le be i la haajoo jaara la, hani Ala dammaa le be i la haajoo jaara la. Haa, bari Ala ye a locate ndi jee miŋ kamma, Ala le ye wo loŋ. Haa, yaa. Moyi le fanaŋ i ko moo miŋ ye a loŋ ko i lafita i la duwaa jaabi fo i si juma kuŋ 7 sali jee fanaŋ. Haa, niŋ i la njurumee soto kay, niŋ i ye a ke noo a beteyaata. Bari wo maŋ ke ɲiŋ ti ko diyaa kuyaa le mu i ɲanta a ke la, hani n ka a tara duŋ i la njuroo soto. Hani ko, hani n ka saloo miŋ ke teŋ, niŋ i la njuroo soto doo bi jee. I ka a ke noo ɲaamiŋ, i buka a ke wo ɲaama, i ka a ke niŋ keeɲaa doolu le, i si miŋ noo. I ye a fahaamu le. I ye a moyi hani suŋo fanaŋ, niŋ i la njuroo soto, i buka a ke noo. Bari wo maŋ taa tinna ko i ye miŋ suŋ wo tiɲaata le. Hani, niŋ i ye i la njuroo soto, i lafita i ye jumankuŋ 7 sali. Bari i la njuroo ye i soto, wo maŋ a miin ko i ka miŋ duwaa ɲini Ala bulu, a maŋ tara jaabi la. Hani, wo nte diyaa kuyaa ti. Hani i ye jumankuŋ kiliŋ ke jee, i la haajoo si jaara noo. Haa. I la haajoo si jaara noo. So, a be wo le ɲaama, a be wo le ɲaama. Jaŋ kay, Ala batoo le ka moolu sii jaŋ. Duŋ moo kummaa jamaa le ka naa jaŋ, moo kende jamaa le ka naa, doolu ka naa kenebaa to, bari doolu ka naa kulloo kono. Haa. Hani suutoo fanaŋ doolu ka naa jaŋ. Ɲaa wo ɲaa ɲaama. Ɲaa wo ɲaa ɲaama, moolu ka naa jaŋ. Haa, moolu ka naa jaŋ. I ye a loŋ kumoo doolu niŋ i ye wolu fo, ɲiŋ mu social media le ti. Diyaamoo mu hakkili tuu le ti. Bari niŋ wo nte, i si kumoo doolu fo kulloo kono, i te haani la i ye wolu fo bankee to. Hani ko, baawo moolu la miiroolu fatata le, moolu la jeereɲaalu fatata. Ala duŋ ye moolu daa la, a maŋ i kaaɲandi. Haa. Kuwo be wo le ɲaama. Bari moo jamaa le ka naa jaŋ kulloo to, moo jamaa le ka naa jaŋ bankee to. Haa. Ŋa a je le fanaŋ, tumoo mu i mu alikaali, ŋa a je le fanaŋ, waati niŋ soto ŋa a moyi fanaŋ miŋ be ko, niŋ i naata Gunjur niŋ jaŋ teema, miŋ ye a loŋ ko betendiŋ ti, jamaa ko a be Gunjur le kono, jamaa ko a be Casamance kono. Wo kuwo niŋ a naata ɲaadii le? Muntu jaŋ, ɲiŋ Jooye jaŋ. Fo a be muntu, fo a be Gunjur kono wala? Hani ɲiŋ mu Gunjur taa le ti. Aniŋ deŋ a la. Haa, jaŋ. Gunjur niŋ dulaa maŋ deŋ jaŋ na de. Gunjur le taa mu jaŋ ti, aniŋ dulaa maŋ deŋ a la. Ala ye Gunjur harijee a la doroŋ. Haa. Ala ye Gunjur harijee kenkeŋ jaameŋo la. Aniŋ dulaa maŋ deŋ a la. Haa. Haa. Hani kabi i mu alikaaloo ti, bii niŋ i loota aadoo to domandiŋ. Kunuŋ i ye aadoo be nuŋ ɲaadii aniŋ bii? Haa, i ye a loŋ aadoolu baramata domandiŋ. Kunuŋ aadoo be ɲaamiŋ aniŋ bii aadoolu fatata le ko. Kuu doolu be m bulu kunuŋ, bii wolu te m bulu de. And minnu la aadoo ye a tinna n lafita ɲina la n na aadoo la, wolu la aadoolu be i bulu le, i be m bambandiŋ. So ntolu ka a je ko niŋ i ye wolu la aadoo nooma, wo le mu kuniŋo ti, a tara wolu la aadoo le mu wo ti. Ite fanaŋ taa, wo le mu i la aadoo ti, wo le mu i la kuniŋo ti. Doolu taa ka naa a tinna i taa ye tiɲaa. A ye a tinna n ɲanta ɲoo horomo la ɲaameŋ, a maŋ ke noo. N ɲanta ɲoo buuɲaa la ɲaameŋ, a maŋ ke noo. N ɲanta ɲoo batu la ɲaameŋ faŋo, niŋ siŋ be siŋ kaŋ, wo fanaŋ faŋo maŋ ke noo. I ye a fahaamu le? Yoo, so n na aadoolu be baramariŋ ne de. Bari n ɲanta katoo niŋ feeroo ke la, n be n na aadoolu seyindi la ɲaameŋ. Niŋ wo nte a be kuluwo ɲiŋ, a be a tafandi la le, a be naasi la le. Duŋ niŋ wo maŋ ke doroŋ, niŋ kuluwo ɲanta ke la ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama, barakoo le ka dooyaa. Duŋ niŋ barakoo dooyaata, tenkuŋo buka ke. Because miŋ ye a tinna moolu tenkuŋo ka ke, moolu ka kuu le tu ɲoo ye. Tenkuŋo ka ke, niŋ wo nte i niŋ i semboo niŋ semboo. N se kuu kata noo n faŋo ye ŋa a soto. I se kuu kata noo i faŋo ye ŋa a soto. So, bari niŋ ŋa wo juubee, n ɲanta horomoo miŋ dii la ɲoo la n maŋ a dii, i be a je la problemoo jiiname warata. Tenkuŋo te ke la, fitinoolu be tara la n dammaalu teema, ɲoo bayindoolu be tara la n dammaalu teema. Nduŋ a maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. So, ite la miiroo, i ye a muna muŋ ne aadoo niŋ barama, saayiŋ dindiŋolu le maŋ tara aadoo nooma kaŋ fo duŋ, alifaalu kunuŋ ŋa a je nunto, alifaa ke sii la niŋ fitinoo siita, taaliŋo ke mansa i ke la dindiŋo katiŋ aadoo la. I ye a muna saayiŋ muŋ ne a baa fo dindiŋo le buka a nooma, fo duŋ saayiŋ alifaalu le buka sii puru ka dindiŋo katiŋ i la aadoo niŋ i la cosaanoo la? Wo le mu, baa alifaa miŋ ɲanta i karandi la cosaanoo la, walla i la aadoo la, niŋ wo faŋo maŋ aadoo loŋ, muŋ na a be i karandi la? A te i karandi la. Because ate baluuta miŋ kaŋ, a be wo le tandi la i la. Siloo miŋ ate baluuta a kaŋ, a ye a je ko wo le mu siloo ti, a be ite fanaŋ tilindi la wo le la. Silaŋ aadoo fele a ka maabo, a be nuu kaŋ. You understand? So, alifaalu le mu problemoo ti. Alifaalu le mu problemoo ti de. Because alifaalu jututa aadoo la le, i ye a je ko kunimbaliyaa le mu, walla ɲoo batandoo le mu. I ye a je le, walla wo mu kuu koto, moolu te wo ko siifaalu kono saayiŋ. Anduŋ niŋ i la aadoo tu jee doroŋ, i be wandi aadoo le muta la, diyaa kuyaa. I la aadoo, i ye a tu jee doroŋ, i be wandi aadoo muta la. Haa. So wo wandi aadoo ɲiŋ, wo ye ite la buuɲaa, ali dammaalu teema buuɲaa, a ye wo naasi le, a ye a seyindi kooma le. Haa, wo tumoo nuŋ, suwo si tara fanuriŋ, moolu bee be dookuwo la. Bari mararoo dulaa kiliŋ ne mu de. Suu alifaa, wo le ka a fo ko ɲiŋ ne ɲanta tabi la, ɲiŋ ne ɲanta ke la. Anduŋ a ka tuloori wo le to. Haa. Aniŋ miŋ ye a soto, i ka naa a dii wo le la. Wo le be a dii la tabirilaalu la. I ye a loŋ ɲoo batoo le mu wo ti. Haa, doo be a to wo suu keebaa ɲiŋ faŋo, silaŋ wo maŋ kuu noo koteŋ, a buka kuu sindi noo a faŋo la. Bari hani wo, barakoo le be jee, moo bee ye a nooma, niŋ miŋ sotota i ka taa a dii ate le la, niŋ miŋ soolata tabiroo, tabirilaa ye taa, a ye a kata ate le, a ɲanta miŋ dii la, a ye a dii a la, a ɲanta sumaŋo miŋ sumaŋ na, a ye a sumaŋ, a ye a dii a la, a ye taa, a ye a tabi. I ye a loŋ aadoo la baramoo ɲiŋ, wo le ye a tinna silaŋ ŋa a je le, i fee niŋ i naata alikaali kundaa faŋo, ɲoo saboo ke siyaa jee, ɲoo keloo siyaa, ite i ye a muna i maŋ aadoo miŋ nooma, wo de wo le ye a saabu. Aadoo le maŋ nooma. Moo bee lafita a la. Because wo tumoo niŋ n ko aadoo, minnu ye saatee kuura jamaa baa, wolu le ka ke alikaaloo ti. Bari silaŋ bii moolu, aadoo le bota a noo to. Saayiŋ political kuwolu naata, i ye a je ko moo bee le kaaɲanta jee, moo bee le ɲanta a soto la. I ye a loŋ niŋ i ko moo bee le ɲanta a soto la, silaŋ aadoo le. Kaatuŋ aadoo to, ŋa miŋ tara, minnu ye saatee nuunuu jamaa baa, wolu le ka ke saatee alikaaloo ti. Haa, seefoolu doo be a to, wo se wo wotee noo, aniŋ dipiteelu aniŋ, bari saatee tiiyaa, jamaa baa minnu ye saatee nuunuu, saatee tiiyaa ka tara wolu le la karoo la. I ye a je le. Yoo, bari biriŋ aadoo naasita doroŋ, saayiŋ, moo wo moo ka a ɲini noo le. Niŋ a sonkoo be wara la, i ka ali kartee fayi. Anduŋ aadoo to kartee fayoo te ntolu la aadoo to. A maŋ tara n na cosaanoo to, a te jee. So niŋ kartee duŋ fayita, a se bo noo cosaani suwo to le, a ye taa dulaa doo to. I te kuu noo la jee. Ko silaŋ bankoo sambaɲaa le ye a laandi wo ɲaa. Yoo, so, biriŋ wandi aadoo naata doroŋ, n ko ŋa n na duniyaa, ŋa n na bankoolu sambaniŋ wo la, n faŋolu la aadoo ŋa a jenkeŋ. So, saayiŋ, wo le ye a tinna kuwolu doo bi jee, i ka loo i kuŋo la. Aya, i maŋ kacaa be diyaa, bari ŋa a je le, moo kana duwaa, ŋa a loŋ, sami kutuba fo misira. Yaa imam, i be muŋ ne yaamari dii la bankoo moo, anduŋ i ye bankoo je ɲaadii tumoo miŋ na, ate faŋ mu diina ɲaatonkaŋo ti? M be yaamaroo miŋ dii la bankoo moolu la, politikoo la karoo la, diinoo la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti, i be miŋ wo miŋ fo la moo ma, a kata a ye ke tooɲaa ti. Anduŋ i be miŋ wo miŋ fanaŋ sarandi la, walla i be feŋ wo feŋ janjandi la, a kata a kana ke moo la ŋayiboo ti. Kiilaa ko, niŋ i ye i ɲoŋo la ŋayiboo sutura duniyaa, Ala si ite fanaŋ la ŋayiboo sutura duniyaa, a ye i la ŋayiboo sutura alikiyaama. Niŋ kuu ɲaamita diina tiyolu dammaalu teema, i kana ɲoo neŋ social media, i kana ɲoo wataaji social media. Kunuŋ lonnaalu ka miŋ ke, niŋ kuu ɲaamita i dammaalu teema, i ka ɲoo le kumandi, i ye sii a kunto, i ye a kisikisi kitaaboolu kono. Niŋ i kaŋ benta miŋ na ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i ye wo safee. Alal mashhur, ɲoo saboo kuma koyoo kaŋ. Wolu buka ɲoo ŋayibe de. Wolu buka ɲoo wataaji fenke to de. Bari saayiŋ diina tiyolu, ɲiŋ doo be doo fo la jaŋ na, ɲiŋ doo be doo fo la jaŋ na. Aduŋ ɲinnu be nii la jamaalu la. Meŋ ye a bula diinoo be taa la noo, a ɲanta taa la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ moolu i buka diinoo, niŋ i ko saayiŋ diina ɲaatonkoo i dammaa maŋ beŋ. I ye a moyi wo le ye a tinna saayiŋ jamaa fataŋ fansoo siyaata. That's right. Because kunuŋ diina lonnaalu ka miŋ ke, bii lonnaalu buka wo le ke. Lonnaalu, because ite ɲiŋ ne kara i laata wo la, ɲiŋ fanaŋ ɲiŋ ne kara i laata wo la, bee be wo Muhammad baa diinoo le kaŋ. Doo be a to ite kitaabu doo je, doo maŋ wo futa wo la foloo. Ite kitaabu doo je, doo maŋ futa wo la foloo. A be teŋ, a be teŋ, ite ye a ko teŋ, ite be, instead ali ye sii, ali ye kacaa. I ye a je le. Ali be a fo la teŋ social media la. Walla ite ye a fo dinkiraa to faŋ, i maŋ a wuli miŋ kamma, doo bi jee, wo ye kaŋo taa le, a taata a ye a samba social media. Kaari ko teŋ, kaari ko teŋ. A ye a tara wo maŋ ke wo la ŋaniyoo ti puru a ye taa funti social media. Wo le si naa silaŋ diyaamoo koleyaata. I ye a je le. Moolu si naa bula ka wo maarii neŋ. Anduŋ a maŋ ɲaŋ wo kaŋ. Wo ka diina, diinoo le tiɲaa. Because diinoo kono niŋ tenkuŋo maŋ tara jee doroŋ, sila i ka miŋ faŋo fo moolu ye, moolu te a lamoyi la, kaatu i be kamfaarii kamma le. Walla moolu te a lamoyi la, moolu le ye i tiɲaa wolu yaa, wolu te i lamoyi la koteŋ, ka a tara i maŋ tara wo ɲaama. I ye a je le, niŋ moo ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko diinoo kono i fee, ite maŋ a faham, walla ite fee wo te keeriŋ diinoo kono. Ate la moolu le mu, i niŋ i la moolu le mu, ali ɲoo kumandi ali ye kacaa. I ye ɲiŋ fo le de, bari ntolu ŋa a miira niŋ ŋa a ke teŋ noo. Bari kitaabu doo ko teŋ, kitaabu doo ko teŋ teŋ. Walla lonnaa baa doo ko teŋ, lonnaa baa ko teŋ teŋ. Wo be sujuriŋ miŋ ne kaŋ kitaaboo kono, wo be sujuriŋ miŋ ne kaŋ sunnoo kono. I ye a je le, ali ye kafuŋ kafuŋ, ali ye a jiibee ko, haa, ɲiŋ ne mu siloo ti, ɲiŋ bee ɲanta ɲiŋ ne muta la. Wo to ali te ɲoo neŋ na, ali noomalankoolu fanaŋ dammaalu te ɲoo neŋ na. Bari sila i ka a je noomalankoolu le faŋ ka ɲaatonkoolu dundi ɲoo la. Haa. Ite ka ɲiŋ doolu lamoyi niŋ jusoo la, hani a ye tooɲaa fo, i ye taa i ye a faliŋ, i ye a ke kuu doo ti. Walla i ye a fo mane ke, kaari ko teŋ ti, wolu dammaalu be tara la ɲoo neŋo la. Silaŋ diinoo horomalaalu, niŋ diinoo ɲaatonkoolu faŋo maŋ diinoo horoma, i maŋ diinoo buuɲaa, i maŋ diinoo samba, i ɲanta a samba la ɲaamiŋ, silaŋ koomankoolu be diinoo ke la ɲaadii? I te a je ko diinoo nte diina ti. So, wo de wo mu, ali niŋ n taata politikoo fanaŋ la karoo la, saayiŋ politikoo kay, n ka ɲoo la ŋayiboo le ɲini. I be miŋ fo la social media, puru ka ɲoo jutundi ɲoo la, ka ɲoo ɲimbundi ɲoo la. Anduŋ ɲiŋ bee be ɲininkaa la siniŋ alikiyaama de. I ka miŋ fo, i ka miŋ je, i ka miŋ faŋo miira, a bee mu ɲininkaari taa le ti siniŋ alikiyaama. Haa, i ka miŋ je, i ka a moyi, i ka miŋ faŋo miira, a bee mu ɲininkaari taa le ti. Woto i be miŋ fo la moo ma, a kata a ye ke kuu ti miŋ tooɲaayaata. Bari fanaŋ tooɲaayaata faŋo, fo a maarii ko i ye a samba social media i ye a fo baŋ? A ɲininkaa wo la foloo janniŋ i be a ke la. Haa, bari niŋ a maŋ a fo i ye a ke, i ye a ke, i ye a tooɲee le. I be a kooma kumoolu la, i be kuu le ke kaŋ miŋ maŋ diyaa a ye. Haa, anduŋ doo be a to faŋ i be miŋ fo kaŋ, i maŋ taa tooɲaa fo la jee, kaatu i be lafiriŋ, niŋ i ye a je, i ye a ke social media, i lafita moolu ye jutundi la. I lafita moolu ye bo a to. I lafita a la kuwo kana ke moolu ɲaa koto feŋ ti. So i be a tiɲaa kaŋ i daa la, wo jawuyaata. Ɲanta hakkiloo tu la wo to baake le. Moolu ɲanta hakkiloo tu la wo to baake. Aniŋ ka ɲoo kaarawal le. Diinoo te wo ɲaama, ɲiŋ diinoo buuɲaata wo ye. Puru ka ɲoo kaarawal le niŋ turu diinoo la. Wo ye diinoo kummaayaata wo ye le ko. Moolu si hakkiloo tu wolu fanaŋ bee to. Ŋa tooɲaa fo doroŋ. Diinoo ye a landi ɲaamiŋ, ŋa a fo wo ɲaama doroŋ. Haa. Hani kawandilaa, a ka a faŋo soŋo fo le. Bari kana moo too kerekere i ka kuma wulindi a wula kamma. Wo jawuyaata le de. Wo diina woto i be yaama dii la jumaa, yaama miŋ dii la miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata Sunni Islam Council, aniŋ Rawdatul Majalis, aniŋ Ahmadiyya, woto i be muŋ yaama dii la miŋ ye a loŋ ko, saayiŋ saafonoo jamaa, wotolu mu diina ɲaatonkoolu ti? Haa, la ikraha fi ddin. Forcer maŋ tara diinoo kono. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Filoo bota, kandoo bota filoo kono le silaŋ. Tooɲaa niŋ baataroo fatanfansata le, a koyita fer. I ye a fahaamu le. Julubaa fele, moo bee ɲaa le be a la. Niŋ miŋ ye a muta, ite le ye juloo muta miŋ bambanta. Niŋ miŋ ye a bula, ite le teereta. Anduŋ ite le fanaŋ siloo bula miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a bula la. Wo kamma la niŋ a be wo ɲaama, Rawdatul Majalis, Supreme Islamic Council, nte wo buka a loŋ waaliyo miŋ ɲanta tara la wo le teema. Kaatu ɲinnu bee mu diina bumbaa kiliŋo le ti. Diina bumbaa kiliŋo le mu. M maŋ a loŋ miŋ ne mu i teema misunderstanding ti. M maŋ a loŋ. Haa. So, itolu faŋo ɲanta wo rectify la le, itolu miŋ mu diina ɲaatonkoolu ti. I si, miŋ mu i teema muskil ti, walla miŋ mu i teema sikoo ti i dammaalu teema, miŋ mu i teema ɲoo fahambaliyaa ti. I si a ka caa. I ka ɲinnu miŋ bee je, i ka ɲoo kooma kuma tenteŋ. Niŋ i dammaalu benta daamiŋ, i be a je la i be huloo dii kuu la ɲoo la, i be ɲoo kontoŋ kuu la. Bari niŋ i dammaalu teema taata i noomalankoolu, wolu si kumoolu fayi, kumoolu fayiŋ fayiŋ ɲoo kaŋ, i ye ɲoo seŋ diyaamoolu kono, i ye ɲoo neŋ. A nafaa le, a ye diinoo lafaa mine la, fanaŋ a ka a toora de, a ka a naasi. Woto wo kamma la nte maŋ a je ko kuu ɲanta tara la wolu teema, miŋ si ke misunderstanding. Baawo bee ka ɲiŋ Alkuraani baa kiliŋo, bee ka wo le karaŋ, Muhammad la sunnoolu n ka wolu le karaŋ, Muhammad taaraŋ buloo a taa ɲaa n ka wo le karaŋ, duŋ ka taama wo le fanaŋ ɲaama, saayiŋ miŋ mu problemoo ti ma. Anduŋ niŋ i taata a jiibee fanaŋ, i la ɲoo neŋo buka suŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke kari jee ti. Karoo jeta le a maŋ je. Wo le mu dumbu kuwolu bee kono, kuu labaŋ labaŋo ti diinoo faŋo kono. Kari jee sako bii m be standard miŋ to, meŋ temboo miŋ to, technology be highriŋ ɲaamiŋ. Moolu karoo wo kuwo maŋ ɲaŋ na ke la ntolu faŋo la problemoo ti anymore. Ɲanta bo la wo kono le juuna juuna. Karoo jeta le a maŋ je. Hani wo maŋ ɲaŋ na ke la musilimoolu la problemoo ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la musilimoolu la. A je jamaa jaŋ wo ke sali fula, aniŋ i sube ɲiŋ ko bii, awa emergency ɲinnu fanaŋ ye findi, i ko hani saa. Ɲiŋ ka a je ko ntolu le taa ɲanta loo la, walla ntolu le, kaatu i si wo dammaa le je noo jee. Haa. Bari ntolu musilim diinoo, doŋ duniyaa faŋo tambita wo la le. Kari jee ke musilimoolu dammaa le teema waaliyo ti, fo i ka ɲoo neŋ. Non, non, non. M bota wo kono saayiŋ, m maŋ tara wo era to. Bii technology tambita wo la le. Haa. Niŋ i ye a korosi bii, kuwo miŋ keta Makka saayiŋ, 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 a futata jaŋ ne, ite ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. Haa. So technology ye wo loŋ. Waatoo miŋ be n teema, waati dantaŋ ne. So wolu, wo maŋ ɲaŋ na ke la n dammaalu teema waali kuu ti. I be muŋ yaama dii la bankoo fandinkewo le, ŋa a je le mantooroo siyaata, ŋa a je le ɲoo faa siyaata, ɲoo kajafoo siyaata, mbi fandinkewo, i be muŋ yaama siifaa dii la? Fo i ye i faŋo engage duniyaa baluwo kono, niŋ i wulita soomandaa, ite maŋ dulaa soto, i bi taa daamiŋ, i si i faŋo ɲininkaa. I ye a loŋ niŋ i be kuu kono, i ye kuu muta, ite buka wolu ɲaa soto. Hani ko, niŋ i wulita doroŋ ite ka jee le wali, i la baluwo be sooneyaa la daamiŋ, i be i la diinoo tobendi la noo niŋ baluwo miŋ na, baluu ɲaa miŋ na, niŋ i wulita i ka jee le wali. Ite maŋ kuma doofoo ɲaa soto, i maŋ grand place yo ɲaa soto. Niŋ i ye a je kuu be kuu to be duŋ na i kono, i maŋ kuŋ ne ke i faŋo la, i maŋ dulaa le muta, ite ɲanta daamiŋ muta la, i ɲanta taa la i la baluwo dundi la daamiŋ, wo le ye a tinna i ye wolu ɲaa soto. Anduŋ i be wo la ɲaa wo ɲaa, i be wo sii kenseŋo la, minnu be a ɲiniŋ kaŋ i be a soto kaŋ, i la kuwo be i dimiriŋ. Kaatu i ka a soto le i lafita miŋ na, Ala la deemaaroo kaŋ. Bari ite buka a soto i lafita miŋ na. I bi taa ɲapi la moolu kaŋ ne de. Anduŋ i be moolu tooɲee la le fanaŋ de. Anduŋ i be moolu fanaŋ bee ke la moo jawoo ti. A tara moolu maŋ jawuyaa de. Ite faŋo le mu i faŋo jawoo ti. So, moolu ɲanta jee miira la baake, moo bee ye a kata i faŋo engage, because meccoolu be keeriŋ ne minnu ye a loŋ ko nte tambita niŋ minnu la, niŋ wolu, hani nte ŋa baato taa ke le nte. N ka taa baa kono, n ka taa wuloo kono, n ka loo ɲiniŋ, n ka naa, n ka a waafu. N ka dooliŋo taa, n ka taa baa kono, n ka taa dooliŋ fayoo la. I ye a fahaamu le? Ŋa karandiroo ke puru ka baluwo ɲini, ŋa to engage myself. N kana tara siiriŋ kese ka ŋa depend moolu kaŋ. Niŋ moolu maŋ a dii n na, ŋa moolu jaaya. Ŋa baana baanayaa ke ɲiŋ jaŋ, ɲiŋ baadaa to jaŋ. Ŋa baana baanayaa ke jee le. Puru ɲiŋ kamma la baluwo si sooneyaa noo. N kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa taa fo n faŋo, ŋa n faŋo je ko nafaa te nte la. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, i ba n be moolu bee ke la n jawoo ti. N be a ke la kaari maŋ n maakoyi, kaari maŋ n maakoyi, esila ite ye jumaa le maakoyi? Because hakkilimaa le mu i ti ko wo le mu hakkilimaa ti ɲaamiŋ. Semboo le be i la miŋ ye a loŋ ko i si a dookundi noo. Hakkiloo le be i la i si miŋ dookundi noo. So janniŋ i be kumaasi la moolu blame la, mammaŋ, niŋ i mammanta doroŋ Ala be i maakoyi la le. Haa. Niŋ i mammanta doroŋ Ala be i maakoyi la. Bari niŋ i ye moolu ke, i maŋ soŋ mammaŋ na, ite ko, anduŋ i ye a domo ko moolu ye a domo ɲaamiŋ. I ye lafi ko moolu lafita ɲaamiŋ. I ye a duŋ ko moolu ye a duŋ ɲaamiŋ. I be moolu tooɲee la le, i ye taa i ye boyi moolu kaŋ, i ye i la feŋolu suuɲaa. Walla i ye kuu doo bula i la miŋ ye a loŋ ko a be i samba la ɲaama saboolu la, siira feŋ maa, wo to i ka wo duŋ maa ɲaamiŋ, a ka i la hamoo naasi wo le ɲaama. A ka i la hamoo talaa wo le ɲaama. Fo i ye ke moo ti bala feŋ naa bala labaŋ i ye ke balafaa moo ti. I buka jawu soto. I ye a loŋ niŋ moo, niŋ i maŋ tara kuu daa to, i buka jawu soto. Niŋ i ye a moyi kaari ye jawu soto, a be kuu le kunna de. Bari niŋ moo wo moo maŋ tara kuu kunna, wo buka jawu soto. N ko nafaa te a maarii la baluwo la. Haa, i si moolu blame, i ye tubaabu duu taalaa bee ke moo jawoo ti. Haa, i ye katalaa bee ke moo jawoo ti. Haa, bii jaŋ i buka moo maakoyi, ite ka jumaa le maakoyi? I niŋ i la jaatoo, i niŋ i la talent, i niŋ i la kuwo bee, i niŋ i semboo, i jaatoo be kendeyaariŋ, i ko i buka moo maakoyi, silaŋ ite ka jumaa le maakoyi? I faŋo le ɲininkaa wo la foloo, ite ka jumaa le maakoyi, janniŋ i be moolu blame la? So, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti fondinkeelu saakata i ye hamoo duŋ i faŋo la, moo bee ye i la katoo daŋo ke, wo to, i ye wo tu Ala bulu. Ala le be i tambindi la dandoo, Ala le be i maakoyi la. Haa, wo nte si wo yaamaroo dii fondinkee la, anduŋ fanaŋ saakata i kana i duŋ kuu to, miŋ si ke i la mansooroo ti, a si ke i la kasaaroo ti, a si ke i la duniyaa halakoo ti. Haa, moo bee saakata baake i si feŋ ɲini, miŋ ye a loŋ ko halaaloo lemu, anduŋ i si dookuwo ke fanaŋ niŋ halaaloo dookuwo la, anduŋ i si a je ko i saakata i si tooɲaa je, i si tooɲaa fanaŋ fo, i si too tooɲaa kaŋ. Doo be a to wo be i maakoyi la baake le, nte ŋa wo le soto n si miŋ dii fondinkeelu la, inshallah, Ala la deemaaroo kaŋ. Haa, hani kabi n baadiŋo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, bii n bee le Gunjur, niŋ i ko Gunjur, i ko Jammeh, niŋ i ko Jammeh fanaŋ, a mu kene kene jamaa, miŋ ye a loŋ ko cosaanoo le, miŋ ye a loŋ ko londi tii jamaa tara. Ŋa moo ti miŋ ye a loŋ ko bii niŋ i ko i te naa Jammeh fo i taa, i maŋ a fo Bereng, ate mata Bereng kuwo to. Naa be n be a ɲini ka a to naa kono, a ye kuu jamaa sendeyaa niŋ daa be. Salaamu aleykum. Wa aleyka salaam wa rahmatullahi. Baaba, i too niŋ kontoŋ? Nte too mu Faseeku le ti, n kontoŋo Bojang. Faseeku Bojang, ŋa i je jaŋ, i be dinkiraa jumaa to teŋ? N be dinkiraa miŋ to, wo le mu Gunjur la keɲe keɲe jaameŋo to ti. Gunjur la Ala batu dulaa miŋ i ka a fo a ye keɲe keɲe jaameŋo to, n be jee le to teŋ tiŋ. Ŋa a je le, beroo miŋ ye a loŋ ko a be jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i si beroo fo n ye miŋ ye a loŋ ko a naata ɲaadii le? Masha Allah, no jaŋ n si beroo fo noo, feŋ wo feŋ be jaŋ, niŋ ali ye n ɲininkaa, niŋ tayimoo la, a ye ali allow. Haa, n be diyaamu la ali ye, ali seneyaa baake. Alhamdulillahi rabbil alamina, ŋa Ala tentu, ŋa Ala tentu kotenke. Ɲiŋ kenkeŋ jaameŋo, Ala ye duniyaa bee jiibee, a ye a jindi Gunjuru jaŋ ne to. Palaasoo loŋ miŋ ye a loŋ palaasi barakamaa baa loŋ. Ntolu la dindiŋyaa waatoo la, ŋa kaburoolu tara jaŋ ne minnu ye a loŋ ko kaburoolu janfoo si bo jaŋ fo jana, i ka a fo suufiyolu la baadee loŋ. Suufiyolu minnu mu, nte maŋ i loŋ nak. Bari suufiyolu la baadee, ntolu dindiŋyaata ɲaa wo ɲaa ŋa wo tara jaŋ ne. Jaŋ mu Ala batu dulaa le ti miŋ ye a loŋ duniyaa bee kono, i ye a loŋ kuu bika ke Ala fee. Duniyaa bee kono Ala ye Gambiya le tomboŋ, a ye Gunjuru tomboŋ, a ye ɲiŋ dinkiraa jindi jaŋ. Kunjurunka maŋ ɲiŋ ke jaŋ. Aduŋ wolii maŋ jaŋ ke jaŋ. Moo kote maŋ jaŋ ke jaŋ. Ala le ye jaŋ jindi. Ala ye jaŋ jindi daliiloo miŋ kamma, Mansa Tallaa ye a loŋ ne. Ntolu wuluuta le ŋa jaŋ tara jaŋ. Ntolu faalu fanaŋ wuluuta le ŋa jaŋ tara jaŋ. Ntolu mu saatee diŋolu le ti, Lansaariyolu le mu n ti. Ŋa Gunjuru loŋ ne, ŋa jaŋ loŋ ne, ŋa a la duwaa jaaboo loŋ ne. A ka moo jamaa mistake. I ka a fo Seeku Umar Fuuti, wo le naata jaŋ. Bari Seeku Umar Fuuti, a naata jaŋ ne, n be a tandi la a la, n be a la nataal, n be a mamariŋolu la nataaloo tandi la a la. Ntolu niŋ wolu le ŋa ɲoo soto jaŋ. Seeku Umar Fuuti naata jaŋ ne. Bari Seeku Umar Fuuti ye ɲiŋ beroolu tara jaŋ ne. A ye ɲiŋ beroolu tara jaŋ ne de. Seyi Umar Fuuti naata barakoo le ɲiniŋ jaŋ. Ko ite nataalilaa naata ɲiŋ barakoo miŋ ɲiniŋ jaŋ. Ko ɲiŋ naata barakoo miŋ ɲiniŋ jaŋ. Ko nte faŋo naata barakoo miŋ ɲiniŋ jaŋ. Ala le ye barakoo ke jaŋ. Seyi Umar Fuuti niŋ baraka maŋ naa jaŋ de. Seyi Umar Fuuti naata barakoo le ɲiniŋ jaŋ. Ŋa miŋ moyi history to, taarikoo to, Seyi Umar Fuuti be Maka tawaafoo la. Jinna woliyoo miŋ be jee, a fanaŋ be tawaafoo la. A ye Seyi Umar Fuuti suutee. A ko a ye ɲee suutee, fondinkewo, i ka miŋ ɲiniŋ i la baluwo kono, i te a soto la noo duniyaa dulaa to. Hani i be Maka jaŋ miŋ to, i te a soto la noo jaŋ. I be palaasoo miŋ ɲiniŋ kaŋ. A ko a ye bari i bi taa Tilijii, saatee bi jee, i ka daamiŋ fo Gunjura. A ko a ye nte bota jee le to. A ko a ye bari nte maŋ ke moo ti, nte mu jinnoo le ti. Bari n na family bee bi jee, n na dimbaayaa bee bi jee, ntolu mu misilimoolu le ti. A ko a ye i bi taa la wo le to, i ye tara jee tili 7. A ko a ye i ka miŋ ɲiniŋ, Ala be a dii la i la, i ye fereke. So Seyi Umar Fuuti ye wo duwaa le nooma, a ye a nooma, a ye a nooma, fo a naata fo a ye jaŋ je. A ye dulaalu maa, a ye dulaalu maa, a ye dulaalu maa, a ye dulaalu maa, fo a naata a ye jaŋ je. Bari kabiriŋ a futata jaŋ, a ko, n ka daamiŋ ɲiniŋ, silaŋ n siita jee la le. Baawo niŋ a taata daamiŋ, Burufuutu Saane Mentere wolu dulaa jamaalu, niŋ a ye i laa jee, a ka jaŋ je, a ka miŋ je siiboo to jaŋ to, a buka a je, a si a fo n maŋ futa. Bari kabiriŋ a naata a futata jaŋ, a futata jaŋ, a ye tili suutoo laa jaŋ, a ko, n ka daamiŋ ɲiniŋ n na baluwo kono, jaŋ noŋ. So Seyi Umar Fuuti naata barakoo le noo kaŋ jaŋ, wo barakoo Ala le ye wo jindi jaŋ. Seyi Umar Fuuti la family, n be nataaloolu tandi la ali la. N be nataaloolu tandi la ali la. Bii ɲiŋ miŋ be siiriŋ teŋ, ɲiŋ noŋ Corna Basiru Taal. Ɲiŋ ne be siiriŋ Seyi Umar Fuuti la kuloo kaŋ duniyaa bee kono. Seyi Umar Fuuti la family be daa wo daa, ɲiŋ noŋ Corna Basiru Taal ti, ɲiŋ ne be siiriŋ a la kuloo kaŋ. Jamaa le be siiriŋ a duuma teŋ? Jamaa le mu ɲiŋ ti? Nte le mu. Nte le be siiriŋ jaŋ. Ɲiŋ conférence ɲiŋ, daanaka West Africa bee le be ɲiŋ conférence to jaŋ. West Africa bee le be jee. Bari kabiriŋ n futata Corna Basiru to, a ye basoo le busa. A ko n ye Bojang, jaŋ noŋ i siidulaa ti. Ite le be diyaamu la Gambia bee neŋo la ɲiŋ conférence to. Fo n kumboota. Fo n kumboota. Moo kiliŋ ne diyaamuta, fulanjaŋo i ko Gambia diŋo, Kunjuru diŋo, miŋ bi jaŋ wo le bi naa sii la aniŋ misilimoolu ye naa kacaa. Nte maŋ londi soto. Ŋa a miira lonnaalu minnu bi jaŋ, West Africa bee le bi jaŋ. Bari Ala, niŋ i be siloo kaŋ, Mansa Talla le ka i maakoyi. Kumboota. N ko Gambia bankoo, niŋ n maluta ɲiŋ beŋo to, Gambia le maluta. Niŋ n maluta ɲiŋ beŋo to, Gunjuru le maluta. Niŋ nte maluta ɲiŋ beŋo to, jaŋ karamoolu le maluta. N loota ŋa loudspeaker tike ka a miira i ye n jusoo bondi, i ye jata jusoo le ke n jusoo kono. N diyaamuta le fo Senegalinkoolu ka kumboo. N ka feŋ wo feŋ fo i ye history, a bee safeeriŋo be i buloo kono. Ɲiŋ ye ntolu loŋ ne, ŋa i loŋ ne de. Woto n se daaniroo ke miŋ na, Gambiyankoolu, Gambiya diŋolu, ali la baraka dulaa muta, Ala le ye jaŋ jindi jaŋ. Moo maŋ jaŋ jindi, Ala le ye jaŋ jindi. Gambiyankoolu, jaŋ noŋ mu ali la baraka dulaa ti. Gambiyankoolu, jaŋ noŋ mu ali la duwaa ɲiniŋ dulaa ti. Gambiyankoolu, ali a kata n bee ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa jaŋ barakandi nuŋ baŋ. Nte be jaameŋo la committee le kono. Aduŋ n niŋ n na alifaalu ka kacaa. Ŋa miŋ loŋ jaŋ, wallahi niŋ waatoo nte n se diyaamu a la kabiriŋ saayiŋ fo alansaroo, n maŋ muruŋ noo kaŋ. Nte niŋ alifaalu ka kacaa le. I ye kuwo bee bondi n ye ɲoo to le. Wo alifaa kacaa ye a tinna le ɲiŋ conférence n maŋ malu noo. Bari n diyaamuta labaŋo, ɲinnu le ka kumboo. Gambiya diŋolu, Ala ye kuu baa le ke n ye. Niŋ jaŋ ne be Senegali, puru i ye duŋ noo jaŋ a be koleyaa la baa, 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 baake le. Niŋ i ye a je Tuubaa keta Tuubaa ti, Tuubaa jaameŋo loŋ. A ka i nafaa, fo nafaa buka kunjee ka a ke i banta. Miŋ na ntolu te jaŋ barakandi la noo. Jaŋ maŋ control. Jaŋ maŋ control at all. Ntolu le mu committee ti, bari ŋa koleyaa miŋ je jaŋ, a semboo wara baa, baa, baata le. Saatee moo 52 le tomboŋ committee ti. Bari i bee disconnecta le, i ye i foɲo. Moo miŋ bi jaŋ a maŋ moo 10 faŋo sii. Moo 50, moo fula. Keeɲaalu minnu be jaŋ, i te wo je la duniyaa dulaa to. Moolu niŋ i la laaraŋolu, moolu niŋ i la fenkoolu, ka naa ke saayiŋ i sara ka ali la jaameŋ kono, ke la ali la jaameŋ kono, i ko i be batoolu le, i ka miŋ ne batu. I te ɲiŋ ke la Tuubaa, i te a ke la Tiwaawoŋ, i te a ke la Njaasaan, i te a ke la dulaa to. Bari niŋ i taata ɲiŋ jaameŋ kara wo kara, i be laaraŋolu le tara la jaameŋolu kono. Gambiya diŋolu, i ka a miira i ye n koo dindiŋ na Ala batu dulaa la. Waatoo ŋa taa n na fulanjaŋo. Waatoo ti jee. Yoo. N b'a duŋ ŋa ɲiŋ doŋ boyi ɲoo. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ miŋ ye buloo dii ɲoo la teŋ. Ɲiŋ fanaŋ mu Seomar Fuuti muriŋo le ti. Bari ɲiŋ doŋo mu ɲiŋ faamaa le mu ɲiŋ ti. Ɲinnu mu waliyolu le ti. Ɲinnu mu waliyolu le ti. Ka ɲinnu je ɲaa faŋo la, it's a big problem. Ɲinnu a ye wali laŋ. Pour ka ɲinnu je problemoo loŋ. So wo to n si daaniroo miŋ ke, n kontaanta baake. Niŋ ŋa diyaamoo kumaasi jaŋ, n te baŋ bireekoo soto de, n buka muru n kooma de, ɲaato doroŋ. N jusoo ka bo ɲaamiŋ, n ka kaŋ ka diyaamoo le ɲaama. N si Gambiya bee daani, kabiriŋ mansakundaa to, moo kuŋ kilinnaalu to, hadamadiŋolu to, moo bee ŋa a kata nuŋ a laa ɲoo kaŋ ŋa jaŋ barakandi nuŋ baŋ. I si a fo muŋ ne, a meeta jaŋ, muŋ ne mu a la koleyaa kuwo ti, i si a je miŋ be jiibee ko, keeboo mansakundaa ka taa fo miŋ ye a loŋ ko i buloo le kuwo be, a be miŋ soto la siifaa miŋ, dépense a miŋ tumoo miŋ na, a ke koleyaa kuwo ti. N be suulariŋ koleyaa kuwolu la jaŋ miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Baawo bandiyolu be faariŋ fee jaŋ ne, mee bondi noo jaŋ. I be moolu la mobileolu suuɲaa la, i be moolu la baakoolu suuɲaa la. Niŋ ite dunta i be saloo la i duŋ i fee, niŋ i naata i la baakoo suuɲaa, wo mu n na koleyaa kuwolu ti. Niŋ wo bandiyolu jiibee, wolu meŋ ke Gambiya diŋ ti, sako Gunjuru diŋ. Dindiŋ mereŋolu balanta i la wuluulaalu ye dookuwo la, i ye i kuŋolu miniŋ miniŋ, i ye tasabayi jambaalu muta. Niŋ i ye a loŋ ko ite mulunta, i naata i naata, naa jaŋ, naa sali jaŋ, taa jaŋ, taa jaŋ, taa jaŋ. A bee bandiyaa doroŋ. Wolu maŋ ke Gambiya diŋ faŋo ti. Aniŋ fulanjaŋo, n si mansa daa tooɲaa jamma barulaalu ti. Bari moo wo moo bi naa la jaŋ, i bota muntoo le to, n ɲanta a loŋ na le. I bota saatee jamaa le to, n ɲanta a loŋ na le. I la kayitoo le, because nte ŋa incident soto jaŋ ne. Kendiŋo bi jaŋ, a bi jaŋ, a bi jaŋ, jaati te a la. A bi jaŋ, a bi jaŋ, saasaa ye a maa jaŋ. N bala faata a ye, ŋa a samba yaa. A be Yamba Jaara kaŋ, saasaa bi ka taa kooma fo ɲaato, ŋa a samba lopitaanoo to, a faata. N maŋ a loŋ a bota daamiŋ. N maŋ a loŋ banku jamaa le moo mu. Mansa Tallaa be n deema la, ŋa n buloo bula a la mobiloo kono, lopitaanoo kono. Ŋa a la mobiloo saaki, ŋa Senegal namba je. Ŋa a call, kendiŋo ye a cika. N ko i ye ɲiŋ mobile tiyo loŋ ne baŋ? A ko n ye ŋa a loŋ ne. N ko a bota munto? A ko Tuuba. N ko Tuuba ko a? N ko a fele jaŋ, a faata jaŋ. Wo ye wuuroo kumaasi, n ko a ye a la moolu ɲini. Bari kuma foloo ye miŋ fo n ye, ko n ye ko, ali kana a baadee je. Wo suutoo ŋa responsibility taa, waatoo maabo dulaa te Gunjuru. Ŋa ambulance, ka suweloo ke ambulance kono, ŋa a cika ka a samba Birikama ka a maabo, n niŋ a la moolu diyaamuta fo i naata furee kamma. Ŋa wo koleyaa kuwo fanaŋ soto jaŋ. Woto luntaŋolu minnu bi jaŋ mee bayi baa, niŋ i naata, i si a loŋ ko moolu le be maraliŋ jaŋ na. Anduŋ ŋa a siini fanaŋ je jaŋ. N niŋ Senekalee bi jaŋ, n be kacaa la, a ko n ye n batu ŋa taa ɲiŋ koloŋo to jaŋ. A taata koloŋo to, a ye fondinkee je jee, wo kanata kasoo le kono Senegal. A ko n ye bari ŋa n la moo je jaŋ, ɲiŋ kanata kasoo le kono Senegal. A ko n ye criminalolu be a la jaŋ. Kendiŋo naata a fo nte ye, n murunta jee rek ŋa a ɲininkaa, ko n ye ŋa a je le a la baakoo cika aniŋ booroo jiita baadaa la. Wo siifaalu le be faariŋ jaŋ tep, tep, tep. I ka a muka i ka bo Senegal le, i ka naa Gambi jaŋ, i ka sii ali la jaameŋo to. Ka naa sii jaameŋ kono jaŋ, doolu bi jaŋ sanji 4, sanji 5, sanji 6. Hani saloolu i buka taa i ye a le tu. Woto n be mansakundaa daani la, i se n maakoyi, i si naa n ye jaŋ, ŋa a loŋ ko jaŋ Ala ye jaŋ jindi Gambiya le, jaŋ mu n ye dulaa kummaalu ti. Moo wo moo niŋ i be sabati la jaŋ, i bota daamiŋ, n ɲanta a loŋ na le. I naata lookuŋ jelu le la, n ɲanta a loŋ na le. I ka muŋ ne sii jaŋ, n ɲanta a loŋ na le. Komi a be suulariŋ security la. N be suulariŋ security la baa, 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 baake le. N be suulariŋ mansakundaa bulu security la baake. Because jaŋ na problemoo bee mu security le ti. Jaŋ na problemoo bee mu security le ti. Niŋ i funtita banta ɲiŋ buŋo miŋ be kooma, moo kuruŋolu le ka i laa jee. Niŋ i taata wo koloŋo to, i ka daamiŋ fo koloŋo, Yaya Jammeh le ye wo koloŋo siŋ. Puru dookuulaalu la dookuwo, buloo ko kosoo si sooneyaa noo. Bari moolu ye wo koloŋ ke feŋ doo ti. Ntolu la original koloŋo miŋ bi jaŋ, wo le be ɲiŋ buŋo kono. I ka ɲiŋ buŋo miŋ je teŋ, koloŋo le bi jee. Bari Yaayaa ye wo koloŋo daa siili le. Ɲinnu ka feŋolu fayi koloŋ kono, wo le mu Janna original koloŋo ti. Ntolu wuluuta le ŋa wo tara jee. Bari musoolu ka taa koloŋ miŋ bayindi Janna, a balafaa ka wara baake. Niŋ saloo banta, niŋ i taata jee, bolayisoo, jali-jali, safoo, i be bootolu le soto la. I diŋolu fulaŋo ka i la feŋolu kuntu i bala. I diŋolu fulaŋolu. Alimaamoo ka a kutubu le fo a ka kumboo, i bika a daŋ. Koloŋ miŋ ye a loŋ Yaayaa le ye a seŋ puru dookuulaalu la buloo koso sooneyaa. Niŋ i taata jee, i te Kambiya diŋ faŋo tara la wo koloŋo to. Wo criminal kiliŋolu miŋ niŋ ka i fo i ye, i balanta i la wuluulaa le dookuwo la. Wolu le be siiriŋ wo koloŋo to, i ye i kuŋolu miniŋ-miniŋ, i te sabayi jambaa le muta, i be a fo la le taa jaŋ, naa jaŋ, taa jaŋ, naa jaŋ, i maŋ feŋ loŋ jaŋ to. Yaayaa Jammeh, président foloo miŋ bota, miŋ ye ɲiŋ jaameŋo loo. Yaayaa Jammeh, miŋ ye ɲiŋ jaameŋo loo, wo le ye wo koloŋo seŋ puru dookuulaalu la buloo kosoo se sooneyaa noo i bulu. Bari ate Yaayaa Jammeh kiliŋo le ye ɲiŋ koloŋo siili ka a daa soroŋ. Ɲiŋ ne mu Janna original koloŋo ti ɲiŋ. A ye buŋo loo a kono, m maŋ a loŋ a ye a ke daliiloo miŋ kamma. Bari a ye buŋo loo jaŋ. Bari moolu ka kirikiri koloŋo miŋ noo kaŋ Janna, wo mu Yaayaa la dookuulaalu la koloŋo le ti. Buloo kosolaalu la koloŋo. Wo to m be daaniroo ke la, m be moo bee daani la, m be Gambiya diŋo bee daani la. M bee ŋa a kataŋ nuŋ. Ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa jaŋ barakandiŋ nuŋ. Ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa jaŋ topotoŋ nuŋ. Niŋ jaŋ topotoota, a maŋ taa ke la Gunjur la nafaa ti, Gambiya bee la nafaa loŋ. Ntolu nene ŋa programoo soto jaŋ. Sufai Haidara, ate le be commissioneryaa la Brikama. Ŋa a safee leetaroo la puru donation leetaroo. Sufai. Kabiriŋ n futata a ye n na leetaroo jiibee, a ko n ɲe bari ɲiŋ keta maloo ti. Ɲiŋ keta jaakaloo ti. Gunjur Kenkeŋ Jaameŋ committee ka donationoo daani i la haajoo la. Ali be siiriŋ luntaŋolu ye, ali ye a tiɲaa. Ali ka naa donationoo le daani jaŋ. Ali la Kenkeŋ Jaameŋo muŋ ne keta a la? Ala ye miŋ ke ali ye, niŋ ali ye a loŋ, ali tolu se donationoo daani baŋ? A ko nafaa miŋ bi jee, a maŋ kuŋ Gunjur faŋ kono. A ko Tuubaa Jaameŋo la nafaa maŋ kuŋ Tuubaa kono. A tambita fo a dunta Senegali kono, fo Senegali ye banta. Miŋ na wo te ke noo la jaŋ. Bari a te ke noo la fo Mansa se n deema, Mansa se n maakoyi. M bee ŋa a loŋ ko n taa le mu jaŋ ti. Keeɲaa miŋ bi jee, i te a je la jaŋ. Ɲiŋ buŋo miŋ be santo teŋ, niŋ i taata wo fanaŋ laaraŋolu niŋ siponcoolu niŋ feŋ, i te a loŋ na muŋ moo siifaalu le faŋo bi jee. I te a loŋ na i naata muŋ ne la jaŋ. I bika seyi yaa le to. Niŋ i taata sitoo to, wo siifaa i be wolu le tara la jee, ka n na moolu buloo siti. Doolu bi jaŋ nuŋ, i ka moo kooli, i ka a fo a ye ntolu le mu jaameŋo la committee ti, lafita jaameŋo le rénover la, lafita jaameŋo le dookuu kuu la, wo be Amerika ka kodoo kii i ye naŋ fo $1 million. Wo luŋ alimaamoo kumboota jaŋ de. Kendiŋo naata muruŋ naŋ jaŋ a maŋ a je. A ko a ye bari moolu be ntolu la jee kankoolu, i ka tu wo siifaalu le la jaŋ. I ka n kooli puru ŋa kodoo kii naŋ, ŋa kodoo kii naŋ fo $1 million. Yaara ɲiŋ criminalolu loŋ. Wo siifaalu le be faariŋ jaŋ. Woto Mansa ye n deema. Mansa ye n maakoyi. Gambia bee ye wuli. Ŋa jaŋ topatoo. Ŋa a loŋ ko Gambia le taa mu jaŋ ti. Ŋa a loŋ ko Gambia le taa mu jaŋ ti. I ye a understand? Diyaamoo be siyaariŋ, waatoo be siyaariŋ. Boŋ niŋ ali naata waati doolu la, n se diyaamu kabiriŋ sooma, kabiriŋ saayiŋ fo fitiroo. N be wo ke la. Moo kendoolu lemu ali ti, ali niŋ baara, ali ye a kata, Alamaa Ala ye televisionoo mee, Alamaa Ala ye ali tanka, Alamaa Ala ye naa ali kanda, Alamaa Ala ye ali sutura. Ali be kuu wo kuu to, Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo dii ali ye. Mansa ɲaaɲiimaa, Alamaa Ala ye a tiliŋ ali la. A ɲaajawoo, Alamaa Ala ye a koodindiŋ ali la. Ala wo Maarii Mansa Tallaa la palaasoolu yiriwandi. Alamaa Ala ye hadamadiŋolu kaayaa ali ye. Alamaa Ala ye hadamadiŋolu jarabi ali kanoo la. Hadamadiŋ kendoolu, Alamaa Ala ye ɲaa tilindi ali la. Hadamadiŋ kuruŋolu, Alamaa Ala ye kuluhuwa kuɲaa 1000 duŋ ali niŋ teema. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye janfaa niŋ jawuyaa niŋ haasidiyaa wulindi ali kamma, Alamaa Ala ali sawoo loo a Maariyo la. Duniyaa maloo, alikiyaama maloo, Alamaa Ala ye naa ali kiisi a la. Kuuraŋ jaw, fuwaariyaa jaw, Alamaa Ala ye naa ali kiisi a la. Fondinkewo noŋ, m be ali daani la, m be Mansakundaa daani la, m be Gambia diŋo bee daani la, ŋa a kata nuŋ, ŋa jaŋ londiŋ nuŋ. Koleyaali minnu be n kaŋ, Mansakundaa ye a muta n fee, ye jaŋ londi n ɲe baŋ. Ye jaŋ londi n ɲe, jaŋ, niŋ i ye jaŋ londi, jaŋ mu Gambia le bee taa ti. Bari niŋ i ye a je Senegaalinkoolu ka i sisoo konkoŋ je jaŋ fo i ka paree niŋ ntolu ŋa problème. Ɲiŋ nataaloo niŋ ŋa a tandi i la, i bika a suutee noo, jurumoo be jee, i bika a suutee. Sooŋee loŋ ne. Ntolu yaa le mu jaŋ ti. Ala ye ɲiŋ jindi jaŋ ne to. Miŋ na a maŋ a jindi Banjul? Miŋ na a maŋ a jindi Serekunda? Kuu bika ke Ala fee. Niŋ i ye a je Ala ye a jindi jee, Ala ye a jindi daliiloo miŋ ka a loŋ ne. Woto Gambia bee ŋa kafu n niŋ ɲoo kaŋ, ŋa jaŋ muta nuŋ, ŋa a je ko ŋa jaŋ topotoo, ŋa n na taatiyaa tandi. N ka ɲiŋ diyaamu kaŋo miŋ fo i ye, ɲiŋ conférence ɲiŋ. Ɲiŋ conférence Senegali Luka. Ŋa ɲiŋ conférence, ŋa ɲiŋ diyaamoo fo jee le. N ko i ye luntaŋ kendoo, a ka jaatiyo soto le. Bari luntaŋ kuruŋo, wo buka jaati soto de. N ko i ye Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a wudaayita ka bo Maka, ka taa Medina, luntaŋo le mu a ti. Niŋ wolu ŋa kaatelu taama Madina bee ti, a si ke diinoo faŋo ti le, walla i si muru baa cika ɲoo kamma. Bari a sonta a la luntaŋyaa la le. Jaatiyo le fanaŋ ye a loŋ ko ŋa luntaŋo le soto. Bari luntaŋolu ka naa jee, i te soŋ na ka i danku faŋ. Luntaŋ kuruŋolu loŋ. So, Ala baraka baake. Waati koto niŋ ali naata naŋ jaŋ, woto n niŋ ali be duŋ na jaŋ faŋo la taarikoo le kono. Haa. N niŋ ali be duŋ na jaŋ na taarikoo le kono. Feŋ wo feŋ be a seneyandi la, nte too mu Faasek Bojang ne ti. Saate wo ye nte le tomboŋ jaŋ, ka duwaa moolu ye, fo Ala si i la duwaalu jaabi. Masha Allah, bii ŋa n na alifaa baalu le soto, i naata m maakoyi dookuwo ɲiŋ na. M be duwaa kaŋ, Ala le ye jaŋ dadaa, jaŋ mu duwaa jaabi dulaa le ti. Ntolu niŋ n na fuwo bee n ka duwaa moolu ye a ka jaabi. Bayiri itolu le ka naa i ka a fo n ye a jaabita. N diŋo be Amerika, a maŋ kayitoo soto. Ŋa naa ŋa Ala daani a ye kayitoo soto. N diŋo be taama kuwolu to. N diŋo maŋ kee soto, ŋa Ala daani a ye a soto. Nte nte, Ala le ka a jaabi. Woto Alamaa Mansa Tallaa ye m bee la duwaalu jaabi. M bee be kuu wo kuu to, Alamaa Ala ye kayiroo daa n ye. Alamaa Ala ye kayiroo daa bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye bankoo faa kayiroo la. Alamaa Ala ye bankoo faa kayiroo la. M be kuu wo kuu to, Alamaa Ala ye kayiroo daa n ye. Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo daa n ye. Kunjuru barakoo kamma, Kenkeŋ Jaameŋ horomoo kamma, Jinna woliyo miŋ be jee a horomoo kamma, Kiilaa Rasulu barakoo kamma, sallallahu alayhi wa sallam, masha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam bu tedd bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem jullit, waaye mboolem ñu ñuy seetaan, di leen wax ne fas nañ yéen a ànd ak yéen ci programme bi ñu tuddee Ngëneelu Lislaam, di programme bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci GT TV. Ajuma bu nekk dinañ ko faral di ko am ak yéen ci 3 waxtu ba 4 waxtu. Ki leen di defal waxtaan wi mooy seen mbokk Imam Cheikh Ibrahima Diop. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.